Brúttó flatarmál er flatarmál til dæmis hús. Þá tökum við flatarmáli með útveggjunum. Skulum segja að þetta hús sé 20 metra sinnum 20. Sem gefur okkur þá 400 fermetra. En þegar við erum búin að gera ráð fyrir öllum veggjum, öllum innréttingum og öllu, þá lítur þetta svolítið öðruvís út. Ég er svona að tegna bara einhverja veggi. Þá getur kannski verið að nýtanlegir fermetrar, þegar við erum búin að taka alla veggi og innréttingar og allt, séu kannski ekki nema 300 fermetrar. Það köllum við þá nettó flatarmál, það sem við getum í alvörunni notað.